Halo, jumpa lagi dengan Dokter Masri, dokter spesialis paru. Akhir-akhir ini cuaca memang tidak menentu ya. Kadang panas, kadang hujan, pagi dingin, sore berdebu ya. Jadi banyak pasien datang ke kita itu dengan keluhan batuk, pilek, tenggorokan kering, kadang sampai sesak napas dan harus dirawat ya, sampai harus menunggu di UGD ya. Baik, mungkin ini yang kadang kita sebut sebagai musim batuk ya. Ini semua bukan karena virusnya tiba-tiba muncul bersamaan, tapi karena mungkin udara yang lembab, polusi meningkat ya, sehingga membuat saluran napas kita menjadi lebih sensitif ya. Tapi jangan khawatir, ada cara mudah dan murah untuk melindungi paru pada musim seperti ini. Yang pertama, pakai masker, jangan lupa pada saat keluar rumah. Ini mungkin bukan musim pandemi lagi, tapi memang ini cukup penting untuk melindungi paru kita ya. Masker bisa menyaring debu, asap kendaraan, dan bahkan mikroba ya yang membuat infeksi saluran napas. Gunakan masker yang bersih yang menutupi hidung dan mulut, terutama kalau sedang di jalan, di pasar, atau tempat keramaian. Dan yang kedua, cuci tangan secara teratur ya. Kenapa? Virus, bakteri, penyebab batuk bisa menempel di tangan kita dari kita menyentuh sesuatu ya. Kalau tanpa sadar menyentuh hidung, mulut, infeksi bisa masuk. Cuci tangan dengan sabun minimal 20 detik atau pakai hand sanitizer kalau kita di luar rumah. Itu penting ya. Yang ketiga adalah minum air hangat yang cukup. Air hangat menjaga kelembaban saluran napas kita ya. Saat udara dingin, lendir di tenggorokan bisa menebal. Itu bikin batuk makin parah. Minum air hangat rutin membantu membersihkan saluran napas dari debu atau kuman yang terhirup oleh kita. Selanjutnya apa? Hindari asap pastinya. Debu, yaitu asap rokok, asap pembakaran sampah, debu jalanan, itu adalah hal yang tidak baik buat saluran napas kita ya. Kalau kita di rumah ada yang merokok, minta supaya mereka tidak merokok lagi. Jaga ventilasi rumah supaya udara bisa berganti dan bersihkan debu secara rutin ya. Musim batuk memang bisa datang kapan saja, tapi paru yang sehat bisa melindungi kita setiap waktu. Mulai dari hal yang sederhana, masker, cuci tangan, air hangat, hindari asap, ya oke. Kalau batuk lebih dari 2 minggu, segera periksa. Jangan tunggu sampai sesak ya. Saya dokter paru, jaga napas, jaga hidup sehat Anda. Terima kasih.